Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali sekumpulan mainan berlumpur. Lihat teman-teman, sepertinya ini mainan hewan. Wadidaw, berlumpur hitam. Lihat teman-teman, sangat kotor sekali. Oke, sekarang ayo kita kumpulkan. Setelah ini baru kita bersihkan. Wadidaw, hewan apa aja ini ya? Widih, sangat keren sekali. Lihat teman-teman, mantul sekali ya. Wow, sepertinya palutor. Kita kumpulkan. Wih, gajah sepertinya. Wih, mantul. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Semuanya sudah terkumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Oke, sekarang kita bersihkan mainan hewan yang berlumpur. Nah, keluarlah, di sini ada panda. Wadidaw, kita kumpulkan di sini teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi. Nah, lihat, ini jerapah. Wadidaw, kerennya. Taruh sini ya. Wow, ini apanya teman-teman? Unik sekali. This is hewan tikus. Wadidaw, gokilnya. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, ini lumayan besar teman-teman. Wadidaw, ternyata ini hewan kelinci. Wehehe, taruh sini ya. Nah, ayo kita lanjut lagi teman-teman. Amazing, lihat teman-teman, di sini ada hewan kambing. Wow, keren. Oke teman-teman, ini yang selanjutnya. Sangat kotor berlumpur. Nah, ternyata ini hewan badak. Wadidaw, keren sekali ya. Ayo kita lanjut lagi. This is gorila. Wadidaw, mantapnya. Lihat teman-teman, banyak sekali ya. Unik-unik sekali. Wadidaw, sangat lucu sekali teman-teman. Di sini hewan gajah. Wehehe. Nah, ini apa ya? This is ada hewan kepiting. Wadidaw, keren sekali. Wadidaw, ini mainan apa ya? Nice, lihat teman-teman, di sini ada zebra. Wadidaw, mantul. This is harimau. Amazing, lihat teman-teman, ini monster King Kong. Wow, lucu sekali ya. Taruh sini. Wah, hewan apa ini? Lihat teman-teman, ini kecoa.
Mantul. Wow, ini saya mengendaskan teman-teman. Lihat apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman, sudah bersih. Ini si raja hutan. Singa. Wadidaw. Oke. Lihat teman-teman. Cumi-cumi. This is ikan hias teman-teman. Kocok Tom jangan dia nah. Main komin. Wadidaw, sudah bersih. Keren sekali. Nah, di sini ada palutor. Wadidaw, mantul sekali. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ini hewan buaya. Oke, cukup sekian dulu ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.